ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwip pyaw simsa ai, shim lum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni May shata 24 ya laban shani rai nga ai, Jinghpaw shata Shala ta praw 9 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e simsa lam hpe gaw gap ga lamang hte hpang jahtum e yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga law. Ya shawng nnan, Mama Sylvia Lahpai Seng Tawng shana ya na simsa lam hpe gaw gap ga lamang hpe hkam madat la nga ga law. Hpunau ni, dai ni May shata 24 ya shani, simsa ai lam hte kahkyin gumdin ai lam ngu ai lamang hpe jawm madat la yu ga. Kahkyin gumdin wa na matu, shawa masha ni gaw magam bungli lama ma hta rau shang lawm lit la ra ai. Shaloi shawa hte seng ai ningmu ni na lu, mu lu nna, garan kachyan lu na rai nga ai. Shinggyim masha kadai mung, tinang hkrai sha asak n lu hkrung ai. Kaga masha ni hte galoi mung kanawn mazum shamyet shanat ra nga ai. Majoi mi karum hpyi na matu sha n re, ga shaga manang lu na matu mung rai nga ai. Kaga masha ni a myit ningmu ni, dangrang hkat ai lam ni, ra kadawn ai lam ni, ra sharawng ai lam ni hpe mung chye ya na rai nga ai. Shi a myit jasat ni mung lani hte lani grau rawt jat wa na rai nga ai. Anhte gaw u ni zawn lamu de pyen na matu sharin la sai. Panglai ni kaw nga ai nga ni zawn hpung yawt na sharin la sai. Rai timung, mungkan ga ntsa e kahpu kanau zawn hkawm sa na matu, Karai n sharin la nga ga ai, nga nna Martin Luther King tsun shana lai wa sai. Mungkan ting chyam bra nga ai ladat hta, lamu ga jarit ahkyak ai lam yat yat yawm mat wa sai. Hpa majaw nga jang, mungkan gaw grau grau gyip wa nna, matut mahkai lam mung aten shagu byin mai nga ai. Shara shagu chyam bra ai lam hta hkrit shara kaba ni mung nga nga ai. Mungkan shara mi kaw mung, mung masa, sut masa hta manghkang byin jang, kaga shara kaw mung kayat hkra wa nga ai. Karum ningtum ai tara nga ai rai nna, lailen hte seng ai rai jang, mungkan ting hpe karum ya ra ai. Ga shadawn kap wa chye ai ana zinli, shing n rai shawa wunawng wuwa htawt hprawng hkawm ra ai zawn re ni hpe mungkan tsang hku nna hparan ai shaloi, mungkan masha ni kaja ai lam lu la na matu aten galu jaw nna mahtai tam ya ra ai. Dai gaw kahkyin gumdin ai hpang lu la ai mai kaja lam rai nga ai. Chyum laika hta mung, nanhte shada da lit hpe gun hpai shingtau nna, Hkristu a tara hpe shatup nga mu, nga nna Galati laika daw kaba 6 daw kaji 2 hta rawng nga ai. Kahkyin gumdin ai gaw shawa hte seng ai tara hte mai kaja ai kyang lailen mung rai nga ai. Shawa hte seng ai tara re ai majaw, mara hkrang, structure of sin hpe dang kau lu ai hte, tsawra ai jasat hpe mung shabyin ya lu nga ai. Jahtum e kahkyin gumdin ai hpe mung shatai ya nga ai. Hkan sa ra ai lailen gaw kahkyin gumdin ai, ngu ai gaw, masha yawng nga ngwi nga pyaw na matu, laksan akyu pru na matu, madi shadaw ya ai lam nan rai nga ai. N-gup ga hte sha matsan dum ai gaw hpa n karum lu ai. Anhte tatut galaw ra ai, kahkyin gumdin ai tara kaw na tsun ai gaw, ndai prat na numsha lasha ni gaw, shanhte hkum nan adaw achyen shang lawm ai shawa sanli wunli lu la nga ai majaw, dai hpe e wa ra ai, ngu nna tsun da nga ai. Tsun mayu ai gaw, shinggyim masha ni shanhte hkrai galaw lu ai lam gaw kaji kajaw sha rai nga ai. Rai timung, shanhte a ji woi ji wa ni hte kaga masha ni hpe shamyet shanat ai gaw grau law nga ma ai. Dai majaw, anhte mung, anhte galaw ai bungli hte dawdan ai lam ni hta du wa na masha ni a matu lajang shajin da ya ra ai, nga pyaw mayu ai lailen gaw, anhte a matu sha myit yu nna, kaga masha ni hkrap ai nsen hpe n na ya ai rai jang, dai gaw sabya hkumpawp hta nga ai zawn re ai pyaw hpa lam sha rai mat ai. Atawng apa n lawm ai sha, masha ni a ntsa e hpa mung n myit ya ai, lachyum n pru ai myit sha re. Dai gaw shara shagu chyam ai kaga masha ni hpe myit n lawm ai lam re. Shara shagu chyam bra nga ai ndai mungkan ga hta hpa n hkam sha ai lam re. Masha ni yubak hkrum nga ai shaloi, tinang hpa n hkam sha ai, dai hpe yu man mat sai. Ngai hpa n hkra ai, ngai hte hpa n seng ai, ngai hpa n tsang ra ai, nga nna, nye na bungli n re ai, nga nna myit la ai, nga nna Wa Sara Byin Francis tsun shana lai wa sai. Madu Yesu daram kahkyin gumdin ai lam hpe hkrang shapraw lu ai gaw kadai mung n nga sai. Kawa Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hte langai sha kahkyin gumdin nga ai lam hpe Madu Yesu hku nna sakse madun ya sai. Shinggyim masha gaw tinang a hkum tinang n lu hkye la ai. Madu Yesu gaw shinggyim masha ni hpe kahkyin gumdin ra ai, ngu hkaw tsun ai sha n-ga, shi a asak hpe shinggyim masha ni a matu ap nawng ya sai. Ndai zawn, tinang a hkum hpe shinggyim masha ni a matu tsawra ai hte kahkyin gumdin ai gaw, tsaw dik htum ai Hkristan magam bungli hte kasi kamang kaja rai sai. Shada kahkyin gumdin wa na matu, shawa hte seng ai tara ni hpe hkan lang shatup na ahkyak nga ai. Hkristan shawa tara ni gaw myi kaw nna myit yu mang yu ai hte chye lu ai, yawng mayawng manu shadan ai lam ni hte matut mahkai nga ai. Shawa hta e sadi sahka ai prat hte nga sa lu na matu, kam ging ai shawa hpawng hta nga lu na matu, ndai manu dan ai lam ni hta ngai hkum nan hkan sa ra ai. Shawa hte seng ai tara ni gaw, shawa hpe hkrang shapraw na matu lam matsun ya ai. Manu dan ai lam ni yawng gaw, shawa masha hte e Karai Kasang bung pre ai kaw nna paw pru wa ai re. Dai gaw, manu dan ai lam madung nan rai nna, masha a sari sadang mung rai nga ai. Ngai myit daw wa ai shaloi ngai dum ai, byin lai wa sai labau dingyang hte tengman ai hte tsawra ai lam gaw, galoi mung dang ai, gumshem ni mung nga lai wa masai, masha sat ai ni mung nga lai wa sai. Ningnan e shanhte hpe dang kau lu na zawn n san ai, rai timung, jahtum e gaw shanhte galoi mung hkrat sum mat ai, dai hpe galoi mung myit yu nga mu, nga nna Mahatma Gandhi tsun shana lai wa sai. Dai majaw, simsa ai lam gawgap ai hta, shada kahkyin gumdin ai, myit hkrum myit ra ai lam gaw ahkyak nga ai, ngu ai lam ni hpe shana dat lu ga ai law. Ya matut nna, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo hkaw tsun na, Wenyi N-gun mungga kadun online tara mungga lamang hpe hkap madat la ga. Hkristu hta tsawra ai RVA Jinghpaw man hpe hkap n-gun jaw nga ai hpunau ni yawng hpe ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngu nna shawng shakram dat nngai. Dai ni gaw, a lifetime of love, tsawra ai gaw prat tup a matu rai nga ai, ngu ai hpe, jawm myit masum ru nna akyu hpyi ga, ngu nna saw mayu ai. Anhte gaw sumsing mungdan a matu asak hkrung nga ga ai. Masha hkum shagu gaw, tsawra ai hpe hkam la mayu ai hkrai rai nga ai. Dai majaw, Wa Karai mung, shi anhte hpe gade daram tsawra ai ngu ai hpe anhte n chye ai, lani mi pyi n shalai kau shangun mayu nga ai. Yawhan daw kaba 15 kaji 9 hta, Wa gaw ngai hpe tsawra ai zawn, ngai mung nanhte hpe tsawra made ai, nye a tsawra ai hta maju jung nga mu, nga nna Madu Yesu anhte hpe saw nga ai. Wa Karai Kasang anhte hpe gade daram tsawra nga ngu ai hpe anhte chye wa nna, bai nhtan tsawra lu na matu, Hkra Madu Yesu gaw shi a asak hpe kabu sharawng awn ai myit hte ap nawng kau ya sai. Dai majaw, sumsing lamu a mungdan asak hkrung ai ngu ai gaw, Wa Karai kaw na dingyang a galaw nga nna, mu mada lu ai tsawra ai amu ni hta shakut hkan sa ai lam rai nga ai. Shaloi she, anhte hkum nan shamai shatsai ya ai hkrum nna, kaga masha ni hpe mung shamai shatsai ai hkrum nna, kaga masha ni hpe mung tsawra ai hpe madun dan lu nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw tara lam ni mahkra hpe Karai Kasang hte tinang a dinghku wa hpe tsawra ai lam lahkawng hta gunhpawn shachyup bang kau nga ai. Karai Kasang a tara lam ni hpe anhte madat mara na rai yang, sumsing mungdan lam a mu chyut hku yu chye ra ga ai. Mungkan a lam hku she anhte hkan na rai yang gaw, tingkyem myit jasat rawng na woi mat lu ai lam ni hpe hkan shachyut nna, sawt ai tsawra myit hte sha masha ni hpe kanawn na rai nga ai. Sumsing lamu a lam hpe hkan na rai yang gaw, Karai Kasang a shaprat ai kasha tai hkra, shani shagu Karai Kasang hpe chye chyang wa lu hkra, yes, mai sa, ngu ai mahtai jaw let shakut na rai nga ai. Dai majaw, sumsing lamu a matu asak hkrung mayu ai rai yang, Karai Kasang anhte hpe tsawra ai hpe shawng hkam la chye ra ai. Dai hte shawng hpang ra ai, shi a tsawra ai hta anhte a prat hpe galai shai la, hkye mawe ai hpe hkam la, shamai shatsai ai hpe hkam la rai ra ga ai. Anhte yawng gaw, Wa Karai a tsawra ai hte shamai shatsai ai hpe hkam la ra ai wungman ni kap ai hkrai rai nga ai. Wa Karai a tsawra ai hpe anhte shawng n chyim yu, n hkam la ai rai yang, tinang a hkum hpe n dang kau nna, kaga masha ni hpe tsawra na matu n mai byin nga ai. Chyoi pra ai Wenyi a galai shai kau ya lu ai chyeju atsam hpe man man n hkam la ai gaw, tinang hkum hpe myit tsaw myit dap ai mahtang kaw sha nan nga nga ma ai. Sumsing lamu na, na Kawa Karai Kasang a tsawra ai hpe hkam la na matu aten la mu. Yawhan daw kaba 15:19 hpe madat yu ga. Wa gaw ngai hpe tsawra ai zawn, ngai mung nanhte hpe tsawra made ai, nye a tsawra ai hta maju jung nga mu. Karai Kasang nang hpe tsawra ai hpe hkam la na hte, nang hkum nan kaga masha ni hpe tsawra lu na matu, dingbai dingna jaw ai lam ni gaw hpa lam ni rai kun, tsun yu u. Kaga masha ni hpe na hkum hpe nang tsawra ai zawn, tsawra lu hkra, Chyoi pra ai Wenyi gara hku garu ma ai kun? Shada da, htingrai htingra ai hte myit mada ai lam hpe ra nga ai manan ni kadai rai kun? San Yawhan anhte hpe shadum ai gaw, tsawra ai ni e, anhte shada da tsawra nga ga. Tsawra ai myit gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai rai nna, tsawra ai myit rawng ai wa kadai rai timung, Karai Kasang kaw na shangai wa sai hte, Karai Kasang hpe chye chyang nga ai. Hpunau ni e, hpa madu Karai hpe tsawra ai hte, tinang a dinghku manang ni hpe tsawra ai gaw, lani mi, shata mi a matu sha n rai, anhte asak hkrung prat tup, sumsing lamu Wa Karai a shawng wan de du shan wa ai ten du hkra rai nga ai law. Chyoi pra ai Wenyi anhte hpe lam woi karum ya u ga, yawng kabu gara ngwipyaw nga mu ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi, Lagem Bawm Win mahkawn dai, Wudang ntsa na tsaw myit ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Myitkyina Shataw Ginwang Mukawng Jau Aseng, Namsheng mare kaw shanu nga nna, ya Kanbang magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, shawng nnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn let, ya ten jau tai jawng, mama tai jawng, jum jawng hkan e hpaji sharin hkam la nga ai ni yawng, myit daw myit hten ai lam n nga u ga, ngwipyaw hkam kaja ai hte, Karai a hpaji ni hta myit lawm hkum lawm rai shakut sharin sa wa lu mu ga ngu, n-gun jaw let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai jau Aseng, Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, Moi Rau mare hta nga kaba wa ai, tsawra ai manang jan, ya Miwa mung kaw du nga ai, Zinwa Asai, ngwipyaw hkam kaja nga u ga, manang jan galaw shakut nga ai magam bungli ni yawng awng dang e chyeju hkam la lu ga ngu, marit myit dum shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau Ginwang Japu mare kaw nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang Shuzet hpung lawk mali hta shanu nga ai, Banadat Lazing Htu Ting kaw nna, ya ten shawng lam hta amyu hte mungdan a matu shakut nga ai, Myu Saw, Mung Saw, share ninghkring ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte shakut hkawm sa lu mu ga, Karai Kasang Wa galoi mung bausin makawp maga, chyeju jaw ya nga u ga ngu, kyu hpyi ya let, yawng n-gun awai hkap madat la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban kaw nna, lai wa sai ten Galang Ja mare hta, jawng magam gun hpai nna, ya Jahtu kawng hta, ganbau bungli magam galaw shakut nga ai, ning jan nhkum bawk mai yan nu wa ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let, gat dut ja gumhpraw tam ai lam hta mung, awng dang ai chyeju tutnawng hkam la lu mu ga ngu, dum nta masha ni yawng myit ngwi simsa madat hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Asumta Maru Lumban hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Wudang ntsa na tsaw myit ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Shahpyi let hkawm sa ting, shi a tsaw myit htingring, n yawm ai chyeju hte, ngai hpe shi lam matun ya, mungkan na yup mang zawn, ngai hkawm sa ai lam hta, yubak hkum pup kata lagaw hkang nye a ni rai nga. Madu e, ngai nang hta manoi nga, kamsham nga, gawm run ai myit hte na a man de ngai sa shang wa yang, na sai hte na sha hpe dum yang, nye kraw hta n mu ai yubak hpe kau da sai, chyoi pra ai wenyi hte rau rai sai, wudang ntsa na tsaw myit rai. Shahpyi let hkawm sa ting, shi a tsaw myit htingring, n yawm ai chyeju hte, ngai hpe shi lam Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.